Kaselehlie maing ko. Mwowe I men wia ahi kaping ong Samatail Koht ni soutikin rahnwet. Mour me sansal pohn komwi oh ngehi, me kahrehiong atail kak pil ehupene soutikin rahnwet. Kamehlele me neitail kiloung kat e wukpeseng, ahpw I kapingkihongete Koht pwehki pilahn, koasoandi, mendahte neitail kiloung e wukpeseng, ahpw kitail pil kak ehupene pohn live wet soutikin rahnwet. I men kapingkihong mour koaros me iang patehng, keidi kan koaros me iang patehng live en soutikin rahnwet. I kasamwoh kumwail koaros. Kamehlele me ehu soahng me Kauno kin ketin kupwurki kitail aramas me momour en kin wiewia nan rahn koaros, wie kadkadehde sapwellime mahsen ong aramas koaros. I kamehlele me iei me komwi oh ngehi miehki, kitail en kadehde sapwellimen Koht mahsen ong koaros me wie momour, oh koaros me anahne mahsen en Kauno. Mwohn atail pahn doula nan iren sawas me I kaunopohng kitail soutikin rahnwet, I men kitail en ehupene wasa me komw mihmi ie de ketiket ie, kitail ehupene oh wia atail kapakap ong Kauno pwehki doadoahk wet me I pahn wia, iei pouse sapwellime mahsen, sohte ahi koahiek, sohte ahi loalokong en koasoia sapwellime mahsen. A ni ansou koaros, ni ansou me I pahn kin koasoia sapwellime mahsen, I kin mwohnkihong mehkoaros, mweidehng dahme pein ih pahn ketin mahsanih, a ih me I pahn pouse. Eri kalahngan en kupwur koaros me pil patpatehng live wet oh me pahn pil douda pil rongorong live wet. Mwohn ei pahn ehukihong kitail mahsen en Kauno ong kitail soutikin rahnwet, a kitail ehupene oh kapakap, pekihong Ngehn en Koht en kahluwa kitail nan mahsen wet. Kitail ehupene. Oh maing, sohpeidi kalahngan, Koht emen me ketin kolokol mour me sapwellimaniki mehkoaros, me ketin kapikadalahng oh sampah oh ketikihong audepe kan koaros. Koht emen me sohte kin wekila, Koht emen me manaman, roson, lapalap. Mehlel soutikin rahnwet I patohdo rehmwi, maing ei Koht, maing ei Pahpa mwahu. Nin duwen omw wia pahpahn pahpa kan, I patohdo rehmwi ni soutikin rahnwet, mehlel maing Semei Koht lapalap. Kadehdehiong komwi mehlel maing Koht, nin duwen ahi kin koapworopworki komwi nan sapwellimomwi mahsen. Pein sapwellimomwi mahsen mahsanih sen mwohnkin komwi nan mehkoaros me se kin wia, pwehki komwi en kak en kaweid kit, kahluwa kit, kamaraini kit nan sapwellimomwi mahsen. Mehlel maing Sahm, I pohnese komwi nan kuloak wet, wauneki sapwellimomwi Ngehn Sarawi me pil ketin mweledier nan ehuehu wasa kan me se mihmi ie, mehlel maing Koht, nin duwen ei pil mihmi wasaht, riei kan koaros me pil mihmi wasa kan nan sahpw kan koaros me pil wie rongorong, mehlel maing Koht, kapingkihong komwi sapwellimomwi Ngehn Sarawi en pil touch, en pil sair mohngiong kan koaros me pil iang patpatehng live wet, me pil wie rongorong live wet, mehlel maing Sahm. Ngehn Sarawi en ketin idan soahng koaros me I pahn pouse ni soutikin rahnwet, pwehki kaidehkin pein ahi koasoi me I pahn koasoia, mehlel maing Sahm, ahpw iei sapwellimomwi mahsen. Kahrehda iei me I pekihkihong Ngehn Sarawi en ketin idan mahsen kan koaros me I pahn pouse ma ni soutikin rahnwet. I kapingkihong komwi, mehlel maing Sahm. Sohte ahi loalokong, sohte ahi wehwe, sohte ahi koahiek, ahpw maing Koht, pwehki nin duwen ei kin koapworopworki komwi, likihong komwi soahng koaros, kahrehda I kak ong mehkoaros sang ni manaman me komw ketikihong ie. Nin duwen omw ketin mahsanih mehlel, Maing Koht, nan Pilipai 4:13, me I kakohng mehkoaros sang ni manaman me komw ketikihong ie, kaidehkin ngehi, ahpw ihs me ketin ieias nan ahi mour. I kapingki mehlel, Maing Koht, irail kan koaros me wie rongorong nan kuloak wet, live wet mehlel, Maing Sahm. Pil kamwutereke mohngiong pwukat mehlel, Maing Sahm. Kaunop mohngiong pwukat mehlel, Maing Sahm. Pwehki sapwellime mahsen ni ansou me I pahn pouse mehlel, Maing Koht, kaidehkin ahi, ahpw sapwellime mahsen manaman, e pahn kohwei, e sohte pahn kohwei oh pwurodo tehn, ahpw e pahn kohwei oh kapwaiada kupwuromwi nan ehuehu mohngiong kan mehlel, Maing Sahm. Kapingkihong komwi mehlel, Maing Sahm, rahnwet. Doadoahngkin ie mehlel, Maing Koht, wiahte dipwisou ehu. I sohte kak kapwaiada kupwuromwi ma komw sohte pahn doadoahngkin ie. Kahrepe wet me I anahneki ansou koaros, nan rahn koaros, Ngehno en ketin kaweid ie, kahluwa ie, pwe ni ansou me I pouse sapwellime mahsen en kak en kohwei, en kak en kapwaiada kupwuromwi, en kak en poad nan mohngiong kan, ni manaman en mwaren Sises. Kalahngan en komwi mehlel, Maing Koht, I onopadahr doadoahngkin ie mehlel, Maing Sahm. Ihte ahi kesihnen dau pouse, ihte ahi pouse sapwellime mahsen, a pein ihr me pahn kalokaia ie mehlel, Maing Koht. Kalahngan en komwi. Kapingkihong komwi mehkoaros mehlel, Maing Sahm. Ahi met me I wiliandi kiht koaros me ehupene soutik en rahnwet, oh kapwurehng komwi aht kaping, kasapahl, kalahngan, lingan oh wahu ong komwi kelehpw, ni manaman en mwaren Kaun Sises. Amen. Amen, amen. Kalahngan en Koht oh kalahngan en kupwur koaros me doudahr kan oh me pahn pil douda mwuhr, pwehki e lelehr time a eden ei pil douda nan live wet, eden ei pil douda pil iang pouse sapwellimen Koht. Tikin douda oh share sapwellimen Kauno mahsen nan soangen dipwisou wet, a pwehki e doadoahk en Kauno ehu, uhdahn sohte excuse, uhdahn I pahn doudohng ei pouse. Pwehki wasa kei me I sohte pahn lel, ahpw ni ansou me I pahn pouse nan dipwisou en wai wet, I kamehlele me pahn pil lel wasa kei me I sohte pahn lella. Eri kalahngan en kupwur koaros me pil iang wie patpatehng. Kalahngan en kupwur koaros, keidi kan koaros, pwulopwul, mwahnakapw, kamehlele me oaropenehr soahng koaros, mwahnakapw, peinakapw, me mah kan pil iangehr patehng pwehki I sohte koasokoasoia pwehki paliwaro, pwehki Ngehno me ieias loalomwi oh loalei me kahrekiong ei koasokoasoia me kita koaros pwulopwul, pwehki Ngehno pwulopwul, oh Ngehno kehlail, Ngehno kakehng mehkoaros. Kalahngan. I pahn, ahi sawas en soutik en rahnwet pahn kohsang nan, a pahn kohsang nan Genesis 3, ire tikitik 14 lel 15. I kamehlele me wasahn wadawad wet, ni ansou me I pahn pil wie wadawadek, kamehlele me komw pil mwahngialahr oh pil, ni ansou me I ndahte ire laud 3, ire tikitik 14, I kamehlele me pil, komw pil wehwehki ie. Eri, I pahn ehukihong kitail pwehki I pwongkihda wasaht pwehki komwi oh ngehi, kamehlele me nan seiloak en mour wet, pei ieu me wiewiawi sangete nan Genesis leledo nan ansou me duwehte met. I men kita en medewe me, I men kita en ese me kita wie momour oh kita wie pepei. Kita wie momour oh kita wie pepei. Kamehlele ma komw pahn, de I pahn soukautih medemedewe me nsenamwahu oh medemedewe me I sohte wie pepei, ansou koaros I pilada ien lose, I pilada ien lose pahn atail imwintihtio, iei Sehdan. Sehdan e sohte kommoaldi wiewia doadoahk, pwehki e ese me ansou mwotomwotolahr. Kahrehda ni ansou koaros me kitail pahn kin koasoia sapwellime mahsen, kitail pil kin anahne kadehde me wia lose men, ahpw e wia nannanti. Ihte me pahn kanahki, ma komw pahn soukautihla de I pahn soukautihla nan pei wet, ih me pahn kanahki. Sin mehkis me kita pahn mweidehng Sehdan menet, e pahn tangkihla mwail. Eri me kitail anahne tamataman me peiu me kitail wiewia nan seiloak en mour wet. I pahn wadekehng kitail wasahn sawas en soutik en rahn wet, me sansal nan Genesis 3, iretikitik 14 lel 15. Wasaht I pahn wadekehng kitail. Kitail ehupene nan wadawad wet. Kauno Koht eri mahsanihong sineiko, pwehki omw wiadahr met, ke pahn alehki kalokolok, kowehte me pahn pwukoahki keriau wet. Sang met kohla, ke pahn kin limwahdengki kapehdomw, oh pwehl me pahn wia konomw kisin mwenge. Pwehl me pahn konomw kisin mwenge. Noumw kan pahn pil kin imwintihtipene kohkohlahte. Aramas akan pahn sok pohn moangomwen pwe en kamwutepene, oh ke pahn ke keimwinne. Ke pahn ke keimwinne. Kalahngan en Koht, kalahngan en Koht, wasahn wadawad wet. Ni ansou me I wie wadwadek wasahn wadawad wet, uhdahn e pil kesempwal, ni ansou me I wadwadek ngehi pekipekihong Kauno en kasalehiong ie kaudiahl en wasa wet, I pahn koasoiahte dahme Kauno kasalehiong ie nan wasahn wadawad wet. Pwehki dahme Kauno kasalehiong iehte me I pahn ehukihong kitail ni soutik en rahn wet pwe en kak doadoahk nan atail mour. Kamehlele me peiu me I soangen koasokoasoia ni tepda me peiu me kitail aramas koaros wie wiewia. Pei wet e sang ni sapeikin aramas tehmen me kahrekiong komwi oh ngehi iang pepei oh iang mihmihla nan pei ansou wet, nan dih wet. Eri dahme I men pwukadahki wet, pwe dene ke pahn kin limwahdengki, sineiko pahn kin limwahdengki kapehde, oh pwehl me pahn kin wia kene kisin mwenge erein ah mour. Erein ah mour. Pwehl me pahn kin wia kene kisin mwenge. Kapwurelahng kitail nan Genesis 2, iretikitik 7. Ni ansou me Kauno wiahda kitail aramas, kamehlele me ni ansou me wiahda kitail aramas, e ketikihda nesen pwehl ehu, e ketikihda nesen pwehl ehu, ih wiahkihda me mwomwen aramas. Ih ah pwukoahn mour, nin duwen ei wie wadwadek wasaht, ih pwehl wet, de ih pwehl wet me atail mour me snake menet kin wie kangkang nan rahn koaros, oh kin wie, ih me ndahki me e sohte pahn tokedihsang pwehl wet pwehki mahsen en Kauno mahsaniher me pwehl wet me pahn wia kene kisin mwenge erein ah mour. Erein omw mour, erein ei mour, pwehl wet, Sehdan sohte pahn tokedihsang wie kangkang pwehl wet. Amen. Kalahngan en Kauno. Pwehl wet me wasaht songosongen kasalehiong komwi oh ngehi, ma kitail pahn kapwurelahngete nan Genesis 2, iretikitik 7, tepin aramas eh wiawihda komwi oh ngehi, kitail wiawihda sang ni nesen pwehl ehu. Ih pwehl wet me Sehdan menet pahn kin wie koadokoadoahki komwi oh ngehi me wia paliwar, oh wiawi sang ni pwehl, ih me snake menet de Sehdan menet pahn kin wie kangkang erein ah mour. Erein atail mour. Eri ih me I koasoiahki ni tepda, kitail dehr oh manokehla me peiu me kitail wie wiewia sangehr mahs leledo ansou wet, peiu me kitail. Wasahn wadawad wet kasalehiong kitail me imwintihti, imwintihtio, dene wasaht e mahsanih dene kowe oh liho pahn kin imwintihtipene. Pil keidisang ni iretikitik 15 dene, kowe oh imwintihtipene. Pil nein liho oh pil noumw kan pahn pil kin imwintihtipene kohkohlahte. akan pahn sok pohn moangomwen pwehn kamwutepene. Kowe ka pahn kin kekeimwinne, kekeimwinne. Imwintihti wet, dahme I pwongkihda wasaht me I men ehukihong kitail uhdahn kamehlele me ni ansou me I wadek wasaht komw wehwehki me imwintihti wet, e sohte tepsang ansou wet de nan mwehi wet. E tepsangete nan mwehin dihp sapeikin aramas e wiawihda nan mwetuwel en Ihden, leledo rahn wet me kahrehkihong pei wet e wie wiewiawi leledo ansou wet. Eri dahme I kapingkihki wasahn wadawad wet ni ansou me I wadawadek, pwe e kasalehiong ie oh kangoangehkin ie me pei wet, I dehr manokehla me I wie pepei. Pwe ni ansou me I pahn manokehla me I wie pepei, I pilada I en lose, I pilada I en lose pahn Sehdan. Kamehlele me kitail wehwehki atail imwintihti me kitail wie pepeiong, kaidehkin uduk de nta, ahpw iei ngehi me kin wie kedikedirapwai kitail oh me kin wie pepeiong kitail. Eri I men ndahki, kitail dehr manokehla, riei kompoakepahi, kitail dehr manokehla me pei wet, me ansou wet pei ieu me kitail ipwikihdiong sampah wet. I kamehlele me kitail sohte pekederdo nin sampah wet pwe kitail en wie nsenamwahu, de kitail en wie kodokodohkihte mwohni, kodokodohkihte soahng pwukan pwe kitail en momourki oh nsenamwahu, a kitail manokehla me pei ieu me kitail pekederkihdo nin sampah wet, oh pei ieu me kitail wie wiewia. I men ndahki, wasaht e kasalehiong kitail me, no, nei ko pahn kin limwahdengki kapehde oh pwehl me pahn kin wia kaneksin mwenge. Eri ni duwen ei kapwurehla, ni duwen atail ehukipene nan irelaud 2, iretikitik 7 me kitail wiawidahsang ni nesen pwehl ehu, me kahrehkihong Sehdan menet de snake menet e pahn kin, ih pwehl wet me e pahn kin wie kangkang, iei komwi oh ngehi. Amen. Komwi oh ngehi me snake menet de Sehdan menet pahn kin wie kangkang. Pwehl wet, pwehl wet. Ih me kesempwalki kitail en kak en medewe oh wehwehki me kitail sohte wie pekederdo mwahl de kitail sohte wie momour mwahl nin sampah wet. Pwe kitail pekederkihdo, kitail kohkihdo, ipwikihdi, pwe kitail en wia pei wet. Kamehlele me e sohte sapwungala komwi oh ngehi atail momour leledo nan kuloak wet. Pwehki Koht koapworopworki me kitail kak wia doadoahk wet oh kitail kak wia pei wet. Komwi oh ngehi kak eng, pwehki ihs me kitail kasamwohlongehr nan atail mour, iang atail kak oh pei. Ma kitail pahn peiki pein pwehl wet, a ansou koaros snake ko pahn kapoisini kitailla. De kilang, ni ansou me I wadwadek de kilang nein liho oh pil nein snake ko pahn pil kin imwintihtipene kohkohlahte. Wasao dene aramas akan pahn sok pohn moangomwen, a kowe ka pahn kin kekeimwinne. Ni ansou me I wadwadek wasaht, uhdahn soahng laud me Kauno pil kasalehiong ie wasaht. I men ndahki e kesempwal ni ansou me aramas men kin wadek mahsen en Kauno en kin pekihong Ngehn en Koht, en kin kaweid pwehki ma sohte Ngehn en Koht pahn kaweid, a I pahn wadwadek oh mahsen wet oh ngehi pwilikihdi sohte mehkot ieu. Mahsen ni atail kin rongorong me mahsen en Kauno kin kapw rahn koaros. Ahpw mahsen en Kauno pahn kin kapwte ma komw pahn kin alehdi kaudiahl sang nan mahsen en Kauno. Ma komw pahn wadwadek sohte mehkot ke alehdi, e pahn wia mehkot kapw oh mehkot kapai nan atail mour. Amen. Kalahngan, kalahngan en Kauno. I pahn pil mwuriki sair wasaht me e nda, aramas akan pahn sok pohn moangomwen pwehn kamwutepene, a kowe ka pahn kekeimwinne. Kamehlele me komwi oh ngehi, kitail ipwidihte nan poison. Kitail ipwidihte kitail keikeidi. Kitail ipwidihte kitail keikeidi. Ih kahrepen atail kak kaidehkin kupwuren Kauno. Ih kahrepen atail kak wia koasoi kei soangen lokaia me sohte konehng. E sansal ni ansou me ke pahn wia soangen lokaia pwukat, kailok pahn pil mihmihte rehmw, peirin pahn mihmihte rehmw. Soahng kan koaros me kitail wehwehkier me kaidehkin wahn Ngehn Sarawio. A komwi en pil tehk mwahu pwe ni ansou pil keikeidier. Ansouo pil ansou mwahu, ni ansou me I pahn kesehwei sang koasoi me I ese me poisin, ahi pil uhdihte oh ngehi pil medewe kapwurelahng pei wet ko kedier nehie. Nan mour wet, I kamehlele me mour te riau me Kauno kin, de mahsen en Kauno kin kaskasalehiong kitail aramas. Mour te riau. Eri dahme I pwongkihda wasahn sawas wet, iei mour riau me I pil men ehukihong kitail. Me ekei aramas, dene aramas akan pahn sok pohn moangomwen pwehn kamwutepene, a kowe ke pahn keimwin neh. Eri e sansal mwahu douluhl momourin kitail aramas rahn pwukat. Momourin irail kan me keikeidi, momourin irail kan me titiak moangeo. Amen. Irail kan me keikeidi, oh irail kan kosok pohn moangeo. I kamehlele me komwi oh ngehi pil iang keikeidi mahs. Ansou reirei me kitail pil mehkot me poisin. Pwehki sang ni atail keikeidi, ni atail sohte wehwehki me kitail wie, mie snake men me ngalsi kitail dier me kapoisinih kitailehr, me kahrehda atail kak kesekesehwei soangen koasoi kei me poisin. Oh pil ni ansowohte, I pil kangkangala mwenge kei me pil poisin. Ni ansou me I pil kangkang, I kin kangkang mahs, me ni ansou me I saik kohdohng rehn Kauno, kangkang mahs, I kin medemedewe me mwohkinin uhdahn ih, ahi, uhdahn kiseh mwohkinin, ahpw ni ansou me I diarada mweidehng Krais ahi mour, I diarada ngehi wadekada ire wet, I diarada me e wia kisehn poisin kau mwo, e wia kisehn mwohkinin. Eri, ni ansou me I medewe soangen wasao, ngehi I kapwurelahng ni ansou me I kin kangkang seli soangen mehn kasaliel, soangen mwenge poisin kan. I kak koasoia me mwenge poisin kei me pwehki e sohte kamwahwih tehnpas wet, ahpw ih me wia kauwehla tehnpas wet. Kamehlele me Kauno Koht wiahikomwihda oh ngehi, wiahikitahda, uhdahn kitail mwakelekel, mwakelekel. A pwehki atail keikeidio me kahrekiong atail medemedewe me soahng pwuko ong kitail. So, ih kisehn keikeidi mwo, ih kisehn poisin kau mwo, me songosongen kaweikitailla. Kitail soangen mwenge kei me kitail medemedewe me uhdahn ih, me kitail, ih uhdahn kin kitail mwenge kan mwo. So, ma kitail pahn kapwurehla pwe ih mwo, ih kisehn keikeidi mwo. Erein ei sohte pahn tehkada me I keikeidi, oh erein ei sohte pahn tehkada me I wie pepei nan mour wet, ansou koaros I sohte kak kana, I pahn lose tohr. Pwehki mour wet kaidehkin mouren kitail en wie relax ape. Kaidehkin mouren kitail en nsenamwahu. Mouren, nan mour wet e wia mouren pei ehu. Pei wet iei pein palingehn. Me sohte emen kitail kak pein peiki pei wet. Iei kahrepen atail anahne Ngehn Sarawi, atail anahne Sises, me peier, powehdier soahng koaros, me kanaier oh pil ketiketdahla nanleng, rehn Ngehn Sarawi pil pekederdohng kitail, pwehki e mwahngih me kitail sohte kak wia pei wet, kitail pahn pein wia atail pei, ansou koaros kitail pahn mehla nan dihp, mehla nan poisin. Sohte pahn mweidehng Krais ahi mour. Kamehlele me soahngete ieu me pahn alehda oh pahn kahrekiong poisin wet e pahn kohsang nan paliwaratail ka. Kamehlele me mahn wet, ke pahn medewe mahn wet, Pwe wia mahn emen me poisin, e pil wia mahn emen me pil pitipit. Komw pahn se pitipit, ah pil kehdi keimwin nehmwen. Eri komw anahne, de kita anahne pitipitehng mahn menet, oh kita anahne tiak moangen mahn menet. Ih me kita anahneki mahs, mweidehng Krais atail mour. Pwe ni ansou me kita pahn mweidehng Krais atail mour, kamehlele, uhdahn kamehlele me uhdahn ke pahn kana oh I pahn kana nan pei wet, I sohte pahn iang keikeidi, I sohte pahn iang kihkihdi, I sohte pahn iang kangkangala poisin, oh I sohte pahn iang kihkihlong poisin, I sohte pahn iang kihkihwei poisin. Pwehkida mahsen en Kauno de Ngehn Sarawi e uhd peikin ie. Kahrehda ansou koaros, ke kilang, pei wet soahng riau me wasahte kadehdehiong kitail. De aramas akan pahn sok pohn moange oh kamwutepene, a pahn ke keimwin neh. Eri ia iren komwi oh ngehi rahnwet? Komw, I kamehlele me komw pil wie sokosok pohn moange me kahrehiong omw kak iang pouse mahsen en Kauno, me kahrehiong ngehi pil kak iang poupousoh mahsen en Kauno. Kesempwal pei wet, pwehki I sohte kak pein wia ahi, I sohte kak peiki paliwar wet. Iei Ngehno me pahn peikin ie. Pwe ih paliwar wet me e wie kangkang ansou koaros me e kin wie keke. Eri soangen angkehlailkihong, peikiong paliwar wet, ahi me I pahn wia, I pahn poisin, poisin. I kamehlele me poisin en mahno ma pahn pil wie pwapwand rehi, a pahn pil lalaudla poisin, a pahn lalaudla oh ngehi pil mehla nan poisin, de mehla nan dihp. Eri e kesempwal wasahn wadawad wet, komw nek pil kin kadaropwe ih komw pwe soahng laud ke pahn pil alehdi nan, ahi me I alehdi nan mahsen wet iei pei riau me wiawi, sangete nan Genesis leledo nan mwehi wet. Eri, ekei wasa dene aramas akan pahn sok pohn moangemwen pwehn kamwutepene, a ko ke pahn ke keimwin neh. Soahng riau wiewiawi nan ansou me duwehte met. Ma komwi emen iang souleng, kadehdehiong uhk soutik en rahnwet, me komwi me pil iang sokosok pohn moangeo, me pil iang sokosok pohn moangeo, pwehki kita poupousoh mahsen en Kauno, kadehde ihs me ieias loalata. Eri I men ndaiong komwi ni soutik en rahnwet, me komw dehr manokehla me pei wet dahme wiewiawi. Kahrehda kita dehr uhdisang pei wet. Uhdahn kita ansou koaros kita wie pepei, kita wie pepei, pwe kita pahn soukautilahte, kita pahn pwurda pwand, Sehdan mwailehr, pil doak laud kita pahn pwakihdi. Eri kita dehr soukautihla, kita nantihong ata pei wet. Irail kan me sohte mweidehng Krais arail mour, pei irail me keikeidi. I men ndahki, ngehi iang keikeidi rahn teio. Ni ansou me I mweidehng Krais ahi mour, a iang sok pohn moangeo. Iei souleng kan, de irail kan me momourehng Koht, irail kan me wie sokosok pohn moangen mahn menet, de Sehdan menet, atail imwintihti menet. I nduwen ei koasoia me mour wet e pil wia mouren pilipil ehu. Komw pahn pilada ken sok, komw pahn pilada ken keikeidi. Komw pahn pilada ken sok pohn moangeo, oh komw pahn pil pilada ken keikeidi. Ih kahrepen Sises e mahsanih nan, ih kahrepen nan Kaudiahl 3:20. Sises mahsanih, iet I lelehn ni omw wenihmw oh wie letelet. Emen peikin kita. Emen peikin kita. Ih kahrepen e wie letelet, pwe ni ansou me pahn ketilong rehta, ih ansou me kita pahn tiakedi moangeo. Ih ansou me kita pahn tiak moangeo. Amen. Eri, uhdahn e kesempwal, e kesempwal atail wie momour nan ansou me duwehte met. Pwehki kita dehr soukautihla, pwehki pei wet e sohte wie tikitikla pei wet. I kamehlele me pei wet e wie kohkohla mwowe, e wie lalaudla, e wie karakarala pei wet. Kahrehda kita dehr soukautihla, kita dehr uhdisang wie kapakap, Kitail dehr uhdisang wie wadawadek sapwellimen Koht mahsen, pwehki pei wet e sohte wie wawaila, de e sohte wie tikitikla. Pei wet e wie kohkohla mwowe, e wie ukuhkila. Kamehlele me kohlahng lahso me uhdahn, ie pahn, atail imwintihtio uhdahn e pahn kaluse kakpwon en kak en kehdi, kei imwin nehtail. Kalahngan en Kauno, kilang, uhdahn mehlel. Ansou me duwehte met, uhdahn souleng, kitail souleng me momour, me momourkier mahsen en Kauno, kitail dehr soukautihla, uhdahn ni ansou, ih ansou wet me uhdahn kitail anahne kalusehng, uhdahn pahdewei, kalusehng kahso, uhdahn kalusewei pwe a kitail pahn sin wie kaukawai kohwei, iang pwuriamweiki Sehdan eh pil pwar kitail. Eri, ansou wet uhdahn e kesempwal komwi oh ngehi kitail en kehlail. Kitail en kehlail nan mour wet, pwehki kitail eseier me soahng kei me wie pwarapwarada me kitail sohte anahne pil wie koasokoasoia, pwehki uhdahn ma Ngehno pahn ieias rehmw, Ngehno ieias rehi, kitail pahn kak kasawiada soahng kan. Eri me kitail miehki, ih me komwi ahnekier maraino, oh ih me I ahnekier maraino, kamehlele me kitail en sewesehki irail kan me saikinte iang alehdi marain wet, de saikinte iang alehdi kaweid pwukat. I kapingkihong Koht pwehki pei wet me kasalehiong kitail wasaht me ekei pahn, aramas akan pahn sok pohn moange, pohn moangeo pwehn kamwutepene, a ekei pahn keikeidi. Ekei pahn keikeidi. Eri, mour te riau me kitail kak en kilang ni sansal, me ekei me mourehng Koht kan, irail me titiak moangeo, a irail kan me sohte mourehng Koht, saik mweidehng Krais arail mour, ih irail kan me wie, irail kan me keikeidier. Kahrehda ke pahn kilang re koasoiwei, re koasoiwei poisin, ke kilang re kangala poisin, soahng koaros me re wia poisin. Arail mwekid pil poisin, pwehki kaidehkin pein irail mwo. Keikeidio, poisin snake ko, snake ko ngalis irail dio. Me kahrehkiong arail kak wiewia mwo. Kilang, ni ansou me I pil wie wadwadek wasaht, e pil kasalehiong ie mwomwen romwoudape. Sehdan ih me kin men wiahiong aramas. Sehdan pwe e sohte poakpoake kitail aramas. Sehdan ih me kin men wiahiong kitail, e kin men liduhkin kitail, oh kin men idingkihong kitail mehkot me sohte mwahuwehng kitail. Eri ansou koaros a pahn, ni ansou me ke keikeidier, me e kehdier nehmwen, kamehlele me e pil wialahr, e pil control uhk selier. Soahng kei me ke sohte men wia, ke medemedewe me ih me pwung, ih me mwahuwehng, ih me mwahuwehng uhk, ih me mwahuwehng ie. Ahpw soh, ni ansou Sehdan e control-ialahr soahng koaros eri. Ihte omw wie mwekmwekid, wasa I men pahn men katangaiukala ie, pahn katangaiukala ie. Eri I men kakehlakahki komwi oh ngehi, kitail dehr mweidehng Sehdan en control kitail pwe kitail dehr mweidehng Sehdan en nainkin kitail. Pwe e sohte poakpoake kitail. Ih me men wia, men kapoisini kitailla, e men kemei kitailla. Koht me kitail mweidehng, pwehki Koht e men kamour kitailla. Koht e poakpoake kitail oh e men kamour kitailla. Eri, I men kapwurehiong kehlail, pwehki ni omw pahn wie keikeiong Koht, I kamehlele me ansou koaros ke sohte pahn mweidehng sineik en ngalisuhkidi, ahpw ansou koaros ke pahn sokada pohn moangeo. Na soang medewehla mahn menet soangen dahme Kauno karasa, dahme sineiko doadoahngki, de dahme mahn menet me Sehdano doadoahngki, doadoahngki loale. Pwe e kasalehiong kitail, e kasalehiong komwi oh ngehi, me mahn menet e wia, keieu e wia mahn poisin men, keriau e wia pil mahn emen me pitipit. I men ndahki o, komw dehr soukautihla, I dehr soukautihla. Pwe kitail pahn soukautihlahte, a pahn kekei imwin nehmwen, oh kekei imwin nehie. Ni ansou kitail pahn pwurehda pwand pwehki kitail koasokoasoiaier poisin, wie kangkang poisin. Eri, pil ansou mwahu kitail en pil kin mwadangete ni ansou me koasoi ieu me pahn kohwei me sohte mwahu. A I mwadangete diarada me I keikeidier, I kahrepen ei koasoia mwo, I sohte men koasoia, I koasoia. Eri ni ansou wet I pahn pil anahne pil ehu sokada pohn moangeo. Pwe ni ansou me I pahn sokada pohn moangeo, ni ansou uhdahn I men ndahki sok pohn moangeo. Sok pohn moangeo, uhdahn sohte mehkot kak wiahda. Kamehlele me ih point en mwo kinin sok pohn moangeo, ih kahrepen Pwuhk Sarawi e mahsanih, sok pohn moangeo oh kamwutepene. Kita dehr sok ekis wasa, kita dehr sok nan likapeo de sok ni imwio. Kamehlele ma kita pahn sok nan likapeo de sok ni imwio, kita pahn sokota pil kehdi nehmwe. Uhdahn, ih kahrepen wasaht mahsanih sok pohn moangeo, pwe ni ansou me ke sok pohn moangeo, de ni ansou me I sok pohn moangeo, sohte mehkot e kak wiahda. Ke pahn wie pitipitire, ke pahn wie pitipitire. Ke pahn soangen men wia mehkot, sohte kak, pwehki ke sokosok pohn moangeo. A pahn wie pwurpwur, uhdahn e pahn tokedi, a pahn nannanti, a pahn nannanti, ahpw ma ke pahn sokosok pohn moangeo, ih me pahn wia, a pahn wie pwurpwurur, a pahn nannanti, nannanti, ahpw sohte kak kana. Pwehki uhdahn e pwung wasa me komwi oh ngehi sokada ie. Pwe ih wasa Pwuhk Sarawi mahsanih, aramas akan pahn sok pohn moangeo. Amen. Kamehlele me sansal wasahn wadawad wet ong komwi oh ngehi soutik en rahnwet, me kita wia souleng en sok pohn moangeo. Kita dehr sok pohn ikio, de kita dehr sok pohn nan likapeo, ma kita pahn sok wasa sapwung, a komw pil anahnehte pil pitipit pwe pahn pil mwadangete kehdi. Amen. Kalahngan en Kauno ni soutik en rahnwet. Kalahngan en Kauno. Ih me I pahn kangoangehki emenemen kitail soutik en rahnwet. Ke dehr manokehla. Ke dehr uhdihsang pei wet. Pwukalahng ni imwio pei wet. E wie karakarala pei wet. E karakarala pei wet. Ke dehr tokedihsang omw wie keikeiong mahsen en Kauno. Ke dehr tokedihsang omw wie kapakap. Pwehki omw wie kapakap, loalopwoat en kapakap, me kahrekiong omw kehlail, me kahrekiong ei kehlail. Ih poahsoan en mouren souleng, ei kapakap oh wadwadek sapwellimen Koht mahsen. I sohte kak nda me I souleng ahpw sohte perenki wadawad, sohte perenki kapakap. Souleng, I kenen souleng mwenge kehlail, me re pahn kin kehlailkihong ei kapakap oh wadwadek sapwellime mahsen. Amen. Kamehlele me komw pil, ni ansou me ke pil rongorong mahsen en soutik en rahnwet, soahng laud ke pahn pil alehdi, pwehki mahsen en Kauno, mahsen en Kauno, kaudiahl en emenemen kitail kin wekpeseng. Dahme I alehdi nan mahsen en Kauno me e kasalehiong ie nan mahsen wet, iei pei wet, me ni ansou me ke saik mweidehng Krais omw mour, komw keikeidi. Ih kahrepe me ke, soahng koaros me ke wia ke poison. Soahng koaros me I wia I poison. Soahng koaros me I kangala poison. Ih kahrepe me I kangkang mwenge, kenkendipw poison. Soahng koaros me I wiewia poison. Pwehki sang ni ei keikeidio, sang ni poison en sinek. A ma I sohte pahn mweidehng Krais en kaunda ahi mour, I sohte pahn mweidehng Krais nan ahi mour, erein ahi momour nin sampah wet, ahi men kadehdehiong komwi oh ngehi ni soutik en rahnwet, me erein atail sohte pahn pilada Krais nan atail mour, en kaunda atail mour, kita pahn poison, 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 oh kita mehla. Eri, I men kangoangehki emenemen kitail, kita pilada mahsen en Kauno en uhd kahluwa kita, pwe mahsen en Kauno kelehpw me kak pwisikihsang, mahsen en Kauno kelehpw kak kamwakelei kitada. Poison wet e mihmihla loalata. Kahrehda mahsen en Kauno kelehpw me kak lel wasa rir, kak lel wasa kan me kitail sohte wehwehki, wasa poison kan mihmi seli ie. Iei mahsen en Kauno kelehpw me pahn kohwei oh kadirekehda oh diehda sang soahng pwukat koaros, poison en sineik ko. Ma komw keikeidier mahso, kapinga Koht me wie titiakehr moange leledo nan kuloak wet. Kitail kehlail, kitail kehlail. Ke dehr mweidehng ken sok pohn nan lukepe de sok pohn iki. Uhdahn sok ni pwungen wasa ke pahn sok ie. Kahrepen eh kin kekeimwin nei, kamehlele me dahme e ndahki nei, a sohte nda ekis wasa. Kamehlele me ih nehtail me kahluwa kitail, ih nehtail me wahwei, ih nehtail me pahn idanwei mahsen en Kauno lel wasa kan me. Ih kahrepen eh pahn nantihong ke mehsang, a pahn tepte ma ke poisonihla nehmwen pwe ken Kiht kak wahwei, eimahki mahsen en Kauno. Kiht kak poupousoan mahsen en Kauno pwehki kaluwet, pwehki nehmwen. Kahrehda palingehn ke mwein ke pilipilingekiselier paliwaro mwein ke kehlail pwehki a ma mahsen en Kauno pahn, ma komw pahn mweidehng mahsen en Kauno en kamwakelei komwihda oh kamwakeleiehda, a pahn duwehte soangen ansou wet. Ma kitail kak poupousoan mahsen en Kauno ni sohte masak, sohte perki, ni eimah. Amen. Kalahngan en Kauno, e sohte reirei atail ehupenen soutik en rahnwet. Ahpw I pil ehu katamanki komwi oh ngehi me pei wet e wie karakarala. Wet kohkohla mwowe, pei wet kohlahng ni uhdahn kitail anahne kalusehng atail kak koaros nan pei wet. Pwehki kitail de kisin soukautihla atail, kitail keikeidi. Kitail wehwehki me mahn menet e wia mahn poisin men, mahn menet e wia pil mahn pitipit men. Eri ke pahn se pitipit a pil daperedi ekis wasa rehmw. Eri kitail anahnehte pitipiteng sok pohn moange, pitipiteng sok pohn moange, ansou koaros kitail sokosok pohn moange. Pwe ni ansou me kitail pahn sokosok pohn moange, a pahn wie pitipitirek, wiewia doadoahk, ahpw sohte kak pweida, pwehki e pahn wie pitipitirek pahn nehtail kan. Sohte mehkot e pahn kak katiada. Amen. Kalahngan en Kauno. Ih met me Kauno padarohng kitail soutik en rahnwet, kamehlele me e mwotomwot, e mwotomwot ahpw e katamankihong komwi oh ngehi me uhdahn pei wet saikinte uhdi, kitail nantihong oh kitail pil nantihong kehlail, uhdahn kitail kehlail, pwehki kaidehkin kitail, ahpw me ieias nan atail mour, me kakohng mehkoaros ni sohte perki, sohte masak. I kapingkihong Koht nan perehn kaunopada wet, pwehki uhdahn I kamehlele me iei kupwuren Kauno sapwellime doadoahk en uhdahn lohkiseli wasa koaros. Pwehki kitail lelehr ansou ehu me kitail anahne uhdahn pahdewei neitail kahs kan. Ke dehr perki, pahdewei nan ahi wehin wasa uhdahn kalusowei, kalusowei, wenong tang pwon met pwe Sehdan e sohte kamwkamwan oh e sohte wie wawai. Sehdan uhdahn uhk. Eri ma komw pahn wie wawai a pahn pwar komwi oh pwar, kitail anahnehte pil pahdewei neitail kahs kan pwe kohlahng ni imwio me. Kalahngan en Koht oh kalahngan en kupwur koaros me iang wie rongorong, I pahn idehr me kamehlele me mahsen en Kauno ong kitail soutik en rahnwet, e kaskasalehiong kitail pei me e saik uhdi pei wet, ih me wia, ih me pei wet wia, e wie karakarala, e wie ukuhkla pei wet, eri ihte kitail piladahte, kitail piladahte kehlail, kitail piladahte ngihtehte nan pei wet pwehki kitail kanaier. Ma komw wie sokosok pohn moange, wie sokosok pohn moange, kitail kanaier, a pahn wie nannanti pitipitirek, ahpw sohte pwehki kitail sokosok pohn. Kalahngan en Koht oh kalahngan en kupwur koaros me iang wie rongorong mahsen en soutik en rahnwet. Edinei douda iang pousehla mahsen en Kauno nan kaunopada kurup. Kamehlele me uhdahn e konehng, uhdahn e konehng komwi oh ngehi, ih me komwi oh ngehi kitail momourki, pwehki kitail kadehde, kitail kadehde me mie kahrepen omwi ipwidi, mie kahrepen ei ipwidi, kitail anahne pei, kitail anahne kehlail. Uhdahn I pisisada kitail pahn pil luwetki pwehki uhdahn me kitail kasamwolongehr nan atail mour, uhdahn kehlail, marahra, kommwad. Sehdan uhdahn sohte kak pwar ihs me ieias loalatail. Kamehlele ma komwi lih emen de pil ohl emen, I men kadehdehng marahra, Ngehn Sarawi pahn katangaiuk komw pahn pil pwar sili Sehdan nan tangatang wet. Eri kalahngan en Kauno, ni soutik en rahnwet, ih mahsen wet me I men ehukihong kitail ni soutik en rahnwet. Kitail nantihong pei wet pwehki kohlahng ni imwio. Pei wet kohlahng ni imwio. Kitail kalusehng atail marahra pwon. Kamehlele me kitail kilang dalahng sahlo. Soun tangatang kan, ni ansou me re kin kilang dalahng sahlo, raun ehu luo uhdahn re kin kalus arail marahra pwon pwe re kilkilenglahng. Sohte mehmen me kin wie tangatang, wie medemedewe lahso de nempe me keieu lahso. Koaros kin medemedewe nempe ehu, nempe kau. Eri me komwi oh ngehi pil nantihong, kamehlele me kitail pil nannantihkowei kalahngan en Koht, kupwur koaros, keidi kan koaros me iang wie rongorong ni soutik en rahn wet, live wet. I kapingki amwail pil kak ahneki mohngiong sawas wie kapakap, pwehki sapwellimomwi loalopwoat en kapakap me kahrehiong ngehi pil kak iang padahk nan kaunopada group soutik en rahn wet oh pil iang live. Oh I kamehlele me e sohte pahn pil uhdi doadoahk wet, uhdahn kohkohla mwowe. Pahn mwein pil ehu pwurada mwurin met. Kauno me mwahngih, uhdahn soahng laud wiewiawi nan kaunopada group oh nan sapwellimen Kauno doadoahk, uhdahn soahng laud wiewiawi ansou wet. Kalahngan en kupwur koaros. Ih met me kairala atail ehupenen soutik en rahn wet pahn kakehlakahkihte komwi oh ngehi tamataman me peiu me kitail wia. Kitail dehr manokehla, soukautihla. Kitail tamataman me peiu me kitail wiewia. Eri, piladahte kehlail, loalopwoat nan mour wet. Kalahngan en kupwur koaros, oh ih met me kairala I pahn pil wilian kitaildi oh pil wia atail kaping pwehki sapwellime mahsen me inenen sansal ong emenemen kitail ni soutik en rahn wet. Kamehlele me ni ansou me I wadawadek sapwellimen Koht mahsen, a soahng laud ke me ke pil alehdi, kamehlele me pil soahng laud komw pil ketin alehdi sang nan mahsen wet. Kalahngan en Kauno, kitail ehupene oh pil wia atail kaping ong Kauno. Oh Maing Samat Koht Lapalap, kalahngan en komwi ni soutik en rahn wet, mehlel Maing Sahm. Se inenen kapingkihong komwi mehlel Maing Koht nin duwen omwi pahpa limpoak, pahpa ieias, pahpa emen me sohte kin wekila. Sapwellimomwi ieias me kin inenen sansal pohn aht mour ansou koaros. Mehlel Maing Koht, I kapingkihong komwi mehlel Maing Sahm, riei kan koaros me rongorong mahseno mehlel Maing Koht soutik en rahn wet, keidi kan koaros me iang wie rongorong sapwellime mahsen soutik en rahn wet mehlel Maing Sahm. I kapingkihong komwi mehlel Maing Koht, mohngiong kan koaros me douda mehlel Maing Koht oh iang wie rongorong sapwellime mahsen me wie pepouti soutik en rahn wet mehlel Maing Sahm. Kapingkihong komwihte mehlel Maing Sahm. Ahi kapakap mehlel Maing Koht, sapwellime Ngehn Sarawi en idahn mahsen pwukat pwehn kak en kapsitiki nan ehuehu mohngiong kan ni soutik en rahn wet mehlel Maing Koht. Nin duwen doadoahngki mehlel Maing Sahm, doadoahngki pwe I en kak en eimah, I en kak en kommwad oh pouse sapwellime mahsen ni soutik en rahn wet mehlel Maing Sahm. I kapingkihong komwi mehlel Maing Koht, I pekihte sapwellimomwi kapai en palingehn en ketin ieiang kiht koaros me iang wie patpatehng live wet, riatail kan koaros me pil sohte iang patehng live wet mehlel Maing Koht. Nin duwen aht wialahr peneinei ehu mehlel Maing Sahm, pwehki soudoudkidahr nta ehu mehlel Maing Sahm, pahn kupwuromwi kamwakelkidahr oh nta ehu, iei nta manaman oh sarawi. Kahrehda riei kan koaros me rongorong, riei kan koaros me pil sohte iang rong, oh me pahn pil douda rong, ahi kapakap mehlel Maing Koht, sen kak en ahnekipenehte mohngiong en kommwad, mohngiong en eimah, mohngiong en loalopwoat kohkohwei nan seiloak en mour wet. Kalahngan en komwi kapaiada mohngiong kan koaros ni soutik en rahn wet. Mwaren Sises. Lingan, wahu, powehdi sarawi koaros en kopwurupwurwehng komwi kelehpw, me kin sapwellimaniki mepwukat koaros. Ni manaman en mwaren Kaun Sises. Amen. Amen, amen. Kalahngan en Koht oh kalahngan en kupwur koaros, ih me kairalahr atail ehupenen soutik en rahn wet. Kalahngan en keidi kan koaros me iang wie kilkilang live wet soutik en rahn wet.